Ha che mitãramengo aporandúmi che sýpe mba'érepa la Jesús omano raka'e, mávapa ojuka va'ekue chupe ha he'i che ymango che memby umi romanokuéra ojuka va'ekue chupe. Ha ótro katu oino umi judiokuéra. Ha sin embargo, ñaanalisa porã Ñandejára Ñe'ẽme jajuhu que había sido ha'e ñane rendaguépe la omanóva. Péro oikuaápa mávapa la ontende porã va'ekue la Jesús che rendaguépe omano hague? Péa héra Barrabás. Péa pe árapengo oñekondena va'erã kuri la algúnos delinkuéntepe ha ojepoi va'erã avei algúnogui. Ha upe árape oñemoĩ Jesúspe por un ládo ha Barrabáspe otro ládo ha la puévlo ojerure ojepoi hag̃ua pe delinkuéntegui ha ojehupi hag̃ua la kurusúre pe inoséntepe. Ha el propio Pilato oporandu va'ekue, Mba'éiko ojapóta ko Jesús? Iguálngo inosénte. Inclusive ha'e ojepohéi ha he'i, Inocente soy de la sangre de este justo, péicha he'i ha'e va'ekue. Ha'e mismo orreconoce que iñinocente hague. Pe interesante la ojehu va'ekue upe pyhareve. Eran las 9 de la mañana, he'i ko Ñandejára Ñe'ẽpe, San Marcos 15, 25 al 27-pe. E, ja, e, las 9, 3 horas osẽ hague pe kuarahy, omocrucifica hikuái Jesúspe ha omoĩ la peteĩ título la ikurusu akãre, Jesús, Rey de los Judíos. Péa pe INRI hína, Jesús, Rey de los Judíos. Péa. Ha upépe ijykére ocrucifica hikuái mokõi mondahápe, peteĩ deréchape ha ótro ijizquiérdape. Ára iñinteresantemi ko'ápe ko peteĩ he'i, Eguejýna nde pe kurusúgui ha ejesalva nde ha oresalva avei oréve. Ha la ótro he'i chupe, Ndéngo reime merecidamente ha che avei merecidamente aime ko'ápe, péro ko'ág̃a inocente. Ha upépe imandu'a Jesúspe, Nemandu'amíkena cherehe eju haguére la ne rréinope, he'i ko peteĩ mondaha Jesúspe. Ha upe árape Jesús opyta pe mbytépe, Barrabás rendaguépe ha ne rendaguépe. Péro upe árape aikuaa mba'épa opromete pe tapicha ojerure va'ekuépe, Nemandu'amíkena cherehe la eju haguére la ne rréinope. He'i chupe, Añetetehápe ha'e ndéve ko árape reiméta chendive la che rréinope. Pe mondahápe oñarrepenti. En la última hora, en el último suspiro. Ha he'i ñande la Ñandejára Ñe'ẽpe que alrededor del mediodía pe las 12 guive ou peteĩ tipo de eclipse solar iñypytũmbaite hasta las 3 de la tarde. Ha upe las 3 de la tarde Jesús oclama he'i a gran voz ha upépe omano. Ha upérõ guare el propio centurión romano he'i añetetehápengo ko ára la Ñandejára Ra'y. Hasta el propio centurión romano, pe extranjero orreconoce que Jesús era el Hijo de Dios, ha los judío-kuéra norreconoceséi kuri péva. Ha péva causa hetaiterei ñande rapicha ojeperdéta. Nde piko reaceptáma la Jesús-pe la omano hague ne rendaguépe? Ha oimérõ itine'ĩa reaceptákena che angirũ, Ejepy'amongetami péva pórke pe añoiténgo la ikatúta ñandesalva hína la kondenasióngui. Ñandejára ou ha'óra ha'e oúta ñandegueraha hag̃ua la irréinope. Por lo tánto, pe ladrón buéno ja'ese chupe en todo káso, ha'e oĩta amo, chupe oñeprometéma la rréino ha ndéve g̃uarã ojeprometido la rréino. Sólo ke nde acepta arã ke Jesús omano hague ne rendaguépe ikatu hag̃uáicha rehupyty pe tekove ijapyra'ỹva. Jajepy'amongetamína péva che angirũ ko árape.